A. A for apple. B. B for ball. C. C for cat. D. D for dog. E. E for elephant. F. F for fish. G. G for grapes. H. H for horse. I. I for ice cream. J. J for jam. K. K for kite. L. L for lion. M. M for monkey. N. N for nose. O. O for orange. P. P for parrot. Q. Q for queen. R. R for rose. S. S for sun. T. T for tiger. U. U for umbrella. V. V for van. W. W for watch. X. X for Xmas tree. Y. Y for yak. Z. Z for zebra. रन रन को हम लोग हिंदी में दौड़ना कहते हैं। वक वक को हम लोग हिंदी में चढ़ना कहते हैं। जंप जंप को हिंदी में हम लोग कूदना कहते हैं। ईट ईट को हम लोग हिंदी में खाना कहते हैं। ड्रिंक